Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Шывӑн турачӗ ҫук тесе ахаль каламаҫҫӗ. Ҫурхи кунсенче уйрӑмах хӑрушӑ вӑл. Шел пулин те, ку эрнере тӗрлӗ вырӑнтан хурлӑхлӑ хыпарсем килчӗҫ. Ҫавал юханшывӗнче 43 ҫулхи арҫын путнӑ. Инкек Лӗпсер ялӗ ҫывӑхӗнче кӑнтӑр тӗлӗнче пулнӑ. Арҫын хӑй кимӗпе ишнӗ. Ӑна курнӑ ял ҫыннисем каланӑ тӑрӑх вӑл кимӗ хӗрне ларнӑран шыва кӗрсе ӳкнӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Патирек ялӗнче вунӑ ҫулхи хӗрача путса вилнӗ. Уроксем хыҫҫӑн ачасем пӗве хӗрринче уҫӑлса ҫӳренӗ иккен. Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтса пыни ырлӑхпа пӗрле хурлӑх та илсе ҫитерме пултарать. Пур ҫынна та шыв ҫывӑхӗнче асӑрхануллӑ пулмаллине тепӗр хут ҫирӗппӗн аса илтереҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ҫуркуннехи шыв-шур мӗнле иртсе каясси юханшыв хӗрринче пурӑнакансене уйрӑмах канӑҫ памасть. Вӑл шутра Улатӑр тӑрӑхӗнче тӗпленнисене те. Кунта Сӑр, Пасна, Улатӑр шывӗсем ҫулсеренех ҫыранран тухса шар кӑтартаҫҫӗ. Кӑҫалхи лару-тӑру ҫивӗчех мар пулин те МЧС ӗҫченӗсем кунсеренех шыв шайне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. 2012-мӗш, 13-мӗш ҫулсенчи ейӳ тапхӑрӗ Улатӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакансене самаях шар кӑтартнӑ. Чылай кил-ҫуртпа картишсене ҫав вӑхӑтра шыв илнӗ. Кӑҫалхи лару-тӑру ҫивӗчех мар пулин те МЧС ӗҫченӗсем кунсерен шыв шайне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫапла эрнекун тӗлне кунта юханшыв хӗрринче вырнаҫнӑ пӗр ялти 4 ҫурт патне шыв килсе кӗнӗ. Паянхи куна илсессӗн пирӗн йывӑрлӑхсем ҫурхи шывсем тухса кайнӑ пирки Улатӑр хулинче анчах мар, Патӑрьел районӗнче, Комсомольски районӗнче, халь Ҫӗрпӳ районне ҫитсе пырать Ҫавал шывӗ тулса пынипе. Ҫурхи ейӳ тапхӑрӗ питӗ хӑвӑрт вӑй илсен республикӑри темиҫе района шыв илме пултарать. Инкеке лекнисене пулӑшма укҫа-тенкӗ, ятарлӑ техника, ҫынсене вӑхӑтлӑха пурӑнма куҫармалли вырӑнсем хатӗрленӗ. Малалла та хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫатпӑр. Пушартан сыхланасси ҫинчен сӑмахӑмӑр. Кемӗрти хӑрушӑ пушар хыҫҫӑн ҫӗршыври пур суту-илӳ центрне те тӗрӗслесе тухрӗҫ. Чӑваш Енри лару-тӑрӑва та пӗтӗмлетрӗҫ. Икӗ эрнере ҫӑлавҫӑсемпе прокуратура ӗҫченӗсем 150 яхӑн объект тӗрӗсленӗ. Канаш хулинчи пӗр суту-илӳ центрӗ ҫеҫ йӗркене пӑхӑнса ӗҫлет-мӗн. Ҫӗнӗ Шупашкарти Кристалпа Барсук ятлӑ каҫхи клубсенчи пушар хӑрушсӑрлӑх йӗрки ҫӑлавҫӑсене тивӗҫтермест. Ташӑ ҫурчӗсене вӑхӑтлӑха ӗҫлеме чарнӑ. Чӑваш Енри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, объектсенче пушар тухнине систерекен хатӗрсем ӗҫлемеҫҫӗ. Эвакуаци ҫулӗсене те тӗрӗс мар йӗркеленӗ. Саккунсӑр майпа ӗҫлекен усламҫӑсем те пур. Хӑшӗ-пӗри ӗҫ хучӗсене йӗркене кӗртсе пӗтермен. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен объектсене ҫитес вӑхӑтра республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин сайтне вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта пулмаллине тепӗр хут аса илтерчӗ. Йӗркене пӑхӑнса ӗҫлемен усламҫӑсене ҫирӗп явап тыттармаллине каларӗ. Кунашкал тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ. Иртсе пыракан эрнери чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене малалла тишкеретпӗр. Правительство ҫуртӗнче ҫурт-йӗр хӑпартакан организаци ертӳҫисем, ҫул-йӗр тӑвакансемпе банк ӗҫченӗсем тӗл пулчӗҫ. Пая кӗрсе хваттер туянассипе, ипотека кредичӗ илессипе тата ҫул-йӗр тӑвассипе саккуна улшӑнусем кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева хыпарлать. Ҫурт-йӗр тӑвассине ҫитес ҫулсенче пӗр хут ҫурӑ ӳстермелле. Раҫҫей правительстви регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Чӑваш Енре ҫурт-йӗр туянакансен шучӗ ӳснине палӑртмалла. Ку ӗнтӗ ипотека кредичӗн процент виҫи чакнипе те ҫыхӑннӑ. Кӑҫал Шупашкарта, сӑмахран, 325 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫуртсем хӑтлӑ пулмаллине ҫирӗп каларӗ. Ӑна туянас текенсем валли вара тӗрлӗ май пулмалла. Кӑҫал пая кӗрсе хваттер туянассипе саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫавна май ҫурт-йӗр хӑпартакан компанисен яваплӑхӗ те ӳсет. Малашне строительство организацийӗсен банкра пӗр счет ҫеҫ пулмалла. Проект хакӗн калӑпӑшне кура унта пур тӑкакӑн 10 проценчӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ пулмалла. Кредит паракан организацисем те ҫурт-йӗр хӑпартакан компанисен финанс тытӑмне ҫирӗпрех тишкерӗҫ. Улшӑнусем, паллах, хваттер туянакансемшӗн шанчӑклӑ. Анчах та строительство компанийӗсем кунашкал условисенче ӗҫлессине шантарсах калаймарӗҫ. Ку ыйтӑва пӗрре мар тишкерӗҫ-ха. Хальлӗхе пур ен те калаҫса татӑлаймарӗҫ. Чӑваш Енре ҫул-йӗр тӑвассипе те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Чылай участокпа аукцион иртнӗ ӗнтӗ. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче подрядчиксемпе килӗшӳ тумалла. Кӑҫал республикӑри А 151 тата М7 федераци ҫулӗсене юсаса тирпейлеме палӑртнӑ. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксене пуҫран шӑлмӗҫ. Штраф виҫи те сахал мар пулӗ. Кун пирки ӗҫ хучӗсенче палӑртса хӑварнӑ ӗнтӗ. Кашниех ҫул ҫӳрев шанчӑклӑ та йӳнӗрех пултӑр тесе тӑрӑшать. Ҫынсене пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре меллӗрех тата тӑкаксӑр ҫитме пулӑшас тесе ку ыйтӑва правительство шайӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫуллахи кану тапхӑрӗ ҫывхарнӑ май пушшех те ҫивӗч вӑл. Пӗр муниципалитетран тепӗрне ҫитмелли 21 маршрута пӑрахӑҫламалла. Пассажирсене турттаракан автотранспорт ҫул-йӗрне те улӑштармалла. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗр ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Тен, хӑш-пӗр транспорт компанийӗ тӑкаклӑ та ӗҫлет. Ыйтӑва Питӗрти проект институчӗ тишкернӗ. Специалистсен йышӑнӑвне регионти транспорт министерстви те ырланӑ. Документсене хатӗрленӗ чухне пур хулапа районпа та килӗшӳ тунӑ. Анчах та Шупашкар килӗшмен иккен. Тӗп хула администрацийӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан 11 маршрута тӳрех пӑрахӑҫлама сӗнет. Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Латыков каланӑ тӑрӑх, пӗр муниципалитетран тепӗрне пассажирсене турттаракан автотранспорт пӗр ҫулпа ҫӳрет. Ку сӗнӳпе транспорт министерстви килӗшмест. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен чӑн малтан пассажирсен интересӗсене тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Юнкун ирхинерен пуҫласа кӑнтӑрлачченех республикӑра йӗпе юр ҫурӗ. Кӗтменлӗх уйрӑмах ҫул ҫине тухакансене кансӗрлерӗ. Синкерпе ҫухатусем те пулчӗҫ. Муркаш районӗнчи Каршлӑх ялӗнчи авари икӗ ҫын пурнӑҫне татнӑ. Тепӗр виҫӗ ҫынна Шупашкара васкавлӑ пулӑшу больницине илсе ҫитернӗ. ВАЗ 21 14 хирӗҫ ҫул ҫине тухса кайса маршрут таксийӗпе ҫапӑннӑ. Ҫӑмӑл машинӑра пынӑ икӗ пассажир тӳрех вилнӗ. Водителӗ йывӑр аманнӑ. Ӑна реанимацие илсе кайнӑ. Инкеке лекнисем Мари Республикинчен пулнӑ. Микроавтобусра вунӑ ҫын ларнӑ, вӗсенчен иккӗшне сыватмӑша илсе кайма тивнӗ. Эппин, ҫулсем тасалнӑ типнӗ тесе васкама иртерех-ха. Республикӑри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗр-и? Алена Алексеева корреспондентпа Игорь Зверев оператор Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑхри ӗҫ-пуҫпа паллаштараҫҫӗ. Атнар ялӗнчи Коминтерн хуҫалӑха эпир хӗрӳ вӑхӑтра ҫитрӗмӗр. Уйра техника ан вантӑр тесе механизаторсем ӑна тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни тракторист хӑйӗн тимӗр лашине алӑпа салатса пуҫтарать. Ӗҫӗ вара чылай вӗсен. Кӑҫал 3000 ытла гектар анана акма-лартма тивӗ. 500 гектар вӑл пирӗн кӗрхи культурӑсем акса хӑварса тулӑ. Унсӑр пуҫне ҫуркунне акма шутлатпӑр эпир 1076 гектар. Вӗсен хушшинче ҫурхи тулӑ, урпа тата сӗлӗ. Унсӑр пуҫне выльӑх-чӗрлӗх апатне хатӗрлеме кукуруза акма шутлатпӑр 400 гектар ҫинче. Ҫӗнӗлле сортсем илме планлатпӑр 50 тонна таран. Вӗсен шутӗнче 25 тонна урпа, 25 тонна сӗлӗ. Урпи вӑл пирӗн вакуллӑ сорт, ҫӗнӗ сорт. Чӑваш Республикинче вӑл сортпа уже ӗҫлеҫ. И сӗлӗ Яков сорт. Паянхи куна Коминтерн Хӗрлӗ Чутай районӗнчи чи пысӑк та ҫирӗп хуҫалӑхсенчен пӗри. Хамӑн район пӗтӗмпе кӑҫалхи ҫул 5095 гектар ҫинче ҫуркиҫсем туса ирттермелле. Уна валли пирӗн вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Пӗтӗмпе 1260 тонна тарана хатӗрлесе, вӑл 140% плана. Техникӑна хатӗрлесе тӑратассипе ӗҫлепӗр. Паянах куртӑр ӗнтӗ, Коминтерн хуҫалӑхӗнче те тракторсене ремонтласси ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ытти ҫӗрте те ҫак ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫанталӑка пула кӑҫал ҫуракине хатӗрленес ӗҫсем ака уйӑхӗн вӗҫне ҫитиех тӑсӑлӗҫ. Ҫапла ҫӗр ӗҫченӗсем ҫанӑ тавӑрсах ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрисем вӑрлӑх тирпейленӗ вӑхӑтра, теприсем техникӑна юсаса ӗлкӗресшӗн. Пӗтӗмпе республикӑра кӑҫал 560 000 гектар ҫӗре акса-сухаласа тухӑҫ пухса илмелле. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе аш-какай туса илекен хуҫалӑхра тыр-пулсӑр ӗҫе ӑнтараймӑн. Ҫакна лайӑх ӑнкаракан Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн ӗҫченӗсем шуҫӑм ҫутӑ пек ҫанӑ тавӑрса хураҫҫӗ. Хальччен кунти 15 механизатор тӳпипе 10 000 гектар ҫӗре акса лартма мехел ҫитернӗ-ха. Паянхи кун тӗлне ӗҫлесе пыратпӑр. Канаш границинчен пуҫласа Вурнары кунта и Шумердинский границӑна кӗрсе кайнӑ Шумердинскийне эпир пин гектар ытла тоже обработка туса пыратпӑр. 2000 майлӑ. Пӗлтӗр илнӗ литр топлива эпир 33 тенкӗпе, кило топлива илнӗ 33 тенкӗпе или литра куҫарсан пулать 26 тенкӗ те 50 пуса. Ну паянхи куна уже илетпӗр кило топлива 44 тенкӗ те 50 пус, литр уже 37 тенкӗ. Уже ҫулталӑк хушшинче топливӑн хакӗ ӳснӗ пулать 37%. Йывӑрлӑхсенчен хӑраман хуҫалӑх витесем тума 95 миллион, ҫӗнӗ тракторсем туянма 60 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Патшалӑхран тавӑрмалла сум илмесӗрех. Пус ҫумне пус хушмалли ӑслайсене тишкерме килнӗ ытти районти ҫӗр ӗҫченӗсем тӗлӗнеҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхӗ вара ал тупанӗ ҫинчех. 12 ҫул каялла вӑй илнӗ хуҫалӑхра ӗҫ йӗркине вӗренсе ҫитни лайӑх. Ака-сухана тухмалли техникӑна вӗсем хӗллех хатӗрлесе хураҫҫӗ. Кӑҫал акӑ 5 тӗрлӗ техника туяннӑ. Джон Дир 8320 хӑй мӗне тӑрать. 5 тонна туяма пултараканскер 10-12 сехет талккӑшӗнче 182 гектар ҫӗре вӑрлӑхпа шуратма пултарать. Сӗлӗсӗр чупакан вӗр-ҫӗнӗ урхамахӗ пирки Андрей Федотов сехечӗпех каласа пама пултарать. Ҫак компьютер тӑрӑх апла пулсассӑн эсир тыр-пул мӗн чухлӗ акӑнса пынине, виҫисене пӑхса пыма пултаратӑр-и? Веҫех кӑтартать. Бункерта мӗн чул тыр юлнине, норма высшего лартнӑ. Кунта привод, ку вентилятор оборотне кӑтартать. Мӗнле оборотпа вентилятор выртӗ, пневматический те вӑрлӑха вӗҫменпе, сывлӑшпа. Ну, ку сошник сам мӗнле тулса ларнисен состоянисем кайран кӑтартать. Вӑхӑта хисеплени те пӗлтерӗшлӗ. Вӑрнарсем юр ирӗлнӗ-ирӗлмен ҫӗрсене имҫамлама тухаҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн удобрени сапмалли участок кӗрхи тулӑ 1967 гектар. Кашни гектар пуҫне икшер центнер амселитр сапма пӑхса палӑртнӑ. Паянхи куна ӗнтӗ юр ирӗлсе пӗтрӗ. Ҫак халь юлашки вӑхӑтра прикон шӑнтать. Ҫавна пула паян-ыран ӗнтӗ удобрени сапма пуҫласшӑн. Ирхине ӗҫлеме эпир ирхине ирех тулчӗ пулсанах тухатпӑр шӑнпа. Тӑваттӑра пуҫлатпӑр та, вот ҫав 10-11-чен сапатпӑр. Ҫанталӑк ырлӑхӗнчен тухӑҫлӑхӑн 20% кӑна килет. Ытти пӗтӗмпех техника юсавлӑхӗнчен, вӑрлӑх пахалӑхӗнчен тата халӑх ӗҫченлӗхӗнчен. Ҫавӑнпа та ҫуракине тытӑниччен ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмаллине манмалла мар терӗҫ ытти районтан килнӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене. Тӗрлӗ культурӑсемпе ӗҫлесе пымалла паян. Пӗр эпир или пурте тыра каппӑр, тырӑ хаки чакса каять, или пурте ҫӗрулми лартатпӑр, ҫӗрулми хаки чакса каять. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ урпа пирки калас пулсан, урпана выльӑха ҫитерме акса илме пулать. Унсӑр пуҫне пивоваренный те пӗр сӑра туса илме урпа акма пулать. Урпин пахалӑхӗ тӗрлӗрен пулмалла, ҫавӑнпа ӑна та пӑхмалла. Сахӑр кӑшманӗ пирки калас пулсан, вӗсем пирӗн ҫӗршывра нумай сахӑр кӑшманӗ чакса кайрӗ. Тоже унпа иртӗнмеллех тесе калаймӑпӑр. Хӗвел ҫаврӑнӑш пирки калас пулсан, вӑл ҫӗртен те, ҫӗре те сӗре чухӑнлатать. Хӗвел ҫаврӑнӑш хыҫҫӑн ҫӗнӗрен тепре ҫав ҫӗр ҫине ҫаврӑнма 7 ҫул кирлӗ теҫ. Малтанхи йӑнӑшсене шута илсе кӑҫалхи ӗҫ йӗркине тӳрлетме хуҫалӑхсен 2-3 эрне пур-ха. Асӑрхаттарусене еплерех уянине кӗрхи кунсем кӑтартӗҫ. Ҫак эрнере патшалӑх пурлӑхӗпе мӗнле усӑ курнине тӗрӗслес енӗпе правительство шайӗнчи канашлу ирттерчӗҫ. Чӑваш Енре 935 пин гектар ҫӗр ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ. Вӗсенчен 58 пин гектарӗ усӑсӑр выртать иккен. 2015-17-мӗш ҫулсенче усӑ курма ҫӗр лаптӑкӗсем уйрӑмах Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Элӗк районӗсенче нумай пулнӑ. Тӗрӗслев тӑрӑх ытларах уйрӑм ҫынсем хӑш-пӗр ферма ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеймен. Совет тапхӑрӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене халӑха уйӑрса пачӗҫ. Хӑйсем ӗҫе кӗртеймесен лаптӑксене тара пама тивӗҫлӗ пулнӑ вӗсем. Анчах хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫлес текен тупӑнман е предприятисем арканнӑ. Тулӑх тӑпра ҫум курӑк айне пулнӑ. Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансенчен ӑна суд урлӑ туртса илме тивӗҫлӗ. Паян аграрисен умӗнче тата та пысӑкрах тӗллев. 2021 ҫул тӗлне Чӑваш Енре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен пӗр гектар ҫӗр те пулмалла мар. Эрнекун Шупашкарта тӗрлӗ халӑхсен наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта пухӑннисем ачалӑха социаллӑ пурнӑҫпа тата право йӗркипе тивӗҫтересси патшалӑх политикин чи пӗлтерӗшлӗ ыйтӑвӗсем пулнине палӑртрӗҫ. Ӑна сӳтсе явма Шупашкара Раҫҫейри 24 регионтан яваплӑ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. Наукӑпа практика конференцийӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртрӗ. Экспертсем вуланӑ докладсем тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Пӗчӗк ача тетте мар, чӗрӗ чунлӑ, хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑ пулни лайӑх пӗлмелле пулас ашшӗ-амӑшӗн. Студентсем кашни сӑмаха ӑша хывма тӑрӑшрӗҫ. Вӗсен малашне тӗрлӗ ҫулхи ачасемпе ӗҫлеме тивет-ҫке. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2018-2027 ҫулсене ачасен вунӑ ҫуллӑхӗ тесе палӑртать. Эппин, малашне вӗсене тата та ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Юлашки ҫулсенче пирӗн республикӑра тӑлӑх ачасен шучӗ чакнине палӑртмалла. Нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ вара ӳснӗ. Чӑваш Ен тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене ҫемьесене вырнаҫтарассипе Раҫҫейри чи лайӑх 10 регион йышне кӗрет. Кунта влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫеҫ мар, общество юхӑмӗсем тӑрӑшса ӗҫленине те палӑртмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллев – ачасен ҫутӑ малашлӑхӗшӗн тата вӗсене тӗрӗс ӳссе аталанма пур майсем туса памалла терӗ. Ҫакӑн валли патшалӑх укҫа-тенкине те, вӑй-халне те шеллемӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев. Васкавлӑ пулӑшу тата та хӑвӑртланчӗ. Чӑваш Енре ҫак кунсенче хыпар пухакан пӗрлехи центр ӗҫлесе кайрӗ. Пациентсем халӗ 103 номерлӗ телефонпа шӑнкӑравласа тӳрех республикӑри васкавлӑ медпулӑшу станцине лекеҫҫӗ. Унта тата мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем пуррине Татьяна Раевская корреспондент каласа кӑтартать. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшу станцийӗ Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 10-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Темиҫе ҫул каяллах кунта пӗрлехи колл-центр уҫма шутланӑ. Тӑрӑшни сая кайман. Шӑнкӑравсене йышӑнакан центр халӗ республикӑра пурӑнакан мӗнпур халӑха пӗр вырӑнтах пулӑшу парать. Отдельно вӗсем, например, Козловкӑра пулнӑ, это Ядринра пулнӑ. Вӗсен унта вӗсен технологийӗ япӑх пулнӑ. Унта аналоговый телефонсем, халь кӑна мӗнле каламалла оптика. Звонок 8 секундран кӑнтан уже пин операторсем илеҫҫӗ. Уже мӗн пулнӑ, мӗнпе чирлеҫҫӗ, йӑлтах этот скорый помощьне сразу яратпӑр. Паян тухтӑрсем пурте хӑнӑхнӑ 03 номерпе мар, 103 е 112 номерлӗ телефонпа шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Асӑннӑ тытӑмӑн пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Халӗ шӑнкӑравсем валли чи нумаййи те 30 ҫеккунт кирлӗ. Республикӑра миҫе васкавлӑ пулӑшу автомашини ҫул ҫинче пулнине ҫак интерактивлӑ карта ҫинче йӗрлеме пулать. Тӗслӗхрен, Муркаш районне илетпӗр. Кунта 5 автомашина ҫул ҫинче. Ҫапла ятарлӑ машинӑсен шутне ҫеҫ мар, вӑл хӑш маршрутпа пынине те, ӑҫта ҫитнине те, бензин мӗн чухлӗ юлнине те экран ҫинче курма май пур. Сӑмах май, Раҫҫейре кун пек пӗрлехи центр хальлӗхе ҫук-ха. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен кӳршӗ регионсемшӗн те, аякри хуласемшӗн те тӗслӗх вырӑнне пулса тӑрать. Иртнӗ 3 ҫулта Чӑваш Енре пӗтӗмпе ача-пӑча больницисем вырнаҫнӑ 11 ҫурта юсанӑ. Вӑл шутра тӗп хулари 2-мӗш тата 3-мӗш сыватмӑшсене асӑнма пулать. Республикӑри клиника больницинче те ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Пурнӑҫшӑн кӗрешсе ҫут тӗнчене килнӗ пепкесем чир-чӗре парӑнтарнӑ хыҫҫӑн канлӗ ҫывӑраҫҫӗ пулин те Гладков урамӗнчи ача-пӑча сыватмӑшӗнче нихҫанхинчен шавлӑ. Сӑлтавӗ – юсав ӗҫӗсем пынинче. Улттӑмӗш хутра вырнаҫнӑ реанимаци уйрӑмне вӑхӑтлӑха пӗрремӗшне антарнӑ. Ӗҫ йӗркинчен пӑрӑнмасӑр вӑй хуракан тухтӑрсемпе танах халӗ кунта строительсем тӑрӑшаҫҫӗ. 3 уйӑхран та катӑк вӑхӑтра вӗсен сиплев ҫуртне юсаса ҫитермелле. Хитре пулмалла ремонт ӗнтӗ. Ҫав ремонт хыҫҫӑн вара питӗ лайӑхрах пирӗн ӗҫлемелле пулать ӗнтӗ. Ӗҫлепӗр ӗнтӗ, аппаратурӑсем пур пирӗн унта. Вот, условисем лайӑхрах пулаҫҫӗ ӗнтӗ унта. Шур халатсен ӗмӗтне чӑна ҫавӑрма 110 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухратпа ачасен пурнӑҫне ҫӑлмалли пӳлӗмсенче сывлӑш тасатса тӑракан пӑрӑхсене ҫӗнетме ярасшӑн. Тата 6 миллиона яхӑн укҫапа ҫутӑпа, шывпа, ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑмсене юсама палӑртнӑ. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчипе космонавтика кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑп 57 ҫул каялла ҫак кун Юрий Гагарин космонавт «Восток» караппа пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра вӗҫсе ҫаврӑннӑ. Ҫак кун йӑлана кӗнӗ йӗркепе хуласемпе ялсенче тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Космос кӑйкӑрӗсене сума суса ирттерекен уява ватти те, вӗтти те хаваспах хутшӑнать. Космонавтика кунӗ пирӗн республикӑшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ уяв. Шупашкарта Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсем умне халӑх яланхиллех йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗ икӗ хутчен тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ. Андриян Николаевӑн космосри чылай ӗҫ-пуҫа пӗрремӗш хут тума тивнӗ. Ҫапла паттӑр ентешӗмӗр пирӗн халӑх пирки пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрне пӗлтернӗ. Эпӗ Юрий Гагарин ӗҫне эпӗ ултӑ ҫултаччӗ. Эпӗ питӗ лайӑх ӑна астӑватӑп. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ, пӗтӗм Россия халӑх, Советский Союз халӑхӗ савӑнатчӗ. Кайран вара Андриян Григорьевич вӗҫнӗ хыҫҫӑн чӑваш халӑхӗ вообще хӑйне шутлама пуҫларӗ. Эпӗ, конечно, космонавт пулаймарӑм, но питӗ кирлӗ. Вӑйлӑ сывлӑх ҫинчен. Ну, лекрӗм авиацине, ӗҫлерӗм авиацинче. Питӗ ҫавӑншӑн эп савӑнатӑп. Вӗҫсӗр-хӗрсӗр уҫлӑха ҫул хывнӑ космос паттӑрӗсене сума суса пухӑннисем чечек ҫыххисем хурса чыс турӗҫ. Ҫапла летчик-космонавтсем яланах пирӗнпе, пирӗн чӗрере пулнине палӑртрӗҫ. Николаева я знал еще 42 года. Андриян Николаева эпӗ 42-мӗш ҫултанпах пӗлетӗп. Ун чухне эпӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнса. Манӑн анне пулас космонавт валли ҫӑкӑр пӗҫерсе. Андриян Николаев вӗҫсе килнине пӗлсен эпӗ тӳрех мотороллерпа Шуршӑла вӗҫтертӗм. Ҫав тери хумхануллӑ самант. Ун паттӑрлӑхӗ уйрӑмах. Уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрушӑн пӗлтерӗшлӗ. Тӗнче уҫлӑхне пӗрремӗш хут парӑнтарнӑранпа ҫур ӗмӗр ытла иртрӗ пулин те 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ яланлӑхах халӑх асӗнче юлӗ. Космонавтсен ырӑ тӗслӗхӗ вара ҫитӗнекен ӑрӑва ҫитӗнӳсем тума малалла ӑнтӑлма хавхалантарӗ. Сӑмах май, пирӗн республикӑри ҫамрӑк космонавтсен юхӑмӗ 2000 ытла арҫын ачапа хӗрачана пӗрлештерет. Космонавтика кунне Тӑван радио хӑй итлекенӗсемпе пӗрле паллӑ турӗ. 100 тата 3 FM хумсем ҫине тухакан ҫӗнӗ проект «Тӑван радио экипажӗ» ятлӑ пулчӗ. Унта вун-вун ҫын хутшӑнчӗ. Космос карапӗпе тӗнче уҫлӑхне вӗҫме кӑмӑл пулсан Тӑван радио итлемелле теҫҫӗ унта тӑрӑшакан ӗҫтешсем. Ҫак кунсенче ҫула тухнӑ хӑюллӑ ушкӑн космонавтика кунӗчченех 103 хумсем ҫинче пулчӗ. Чӑн-чӑн космонавтӑн ӑслӑ-тӑнлӑ, хӑюллӑ, пуҫаруллӑ пулмалла. Эппин, пирӗн радиоитлекенсен те космонавт йышне кӗрес тесессӗн тавҫӑрулӑхпа палӑрмалла пулать. Кунта ӗнтӗ вӗсем тӳрӗ эфира тухса 20 ҫеккунт хушшинче эпир панӑ ыйтӑвӑн хуравне параҫҫӗ. Енчен те хуравне тупма пултараҫҫӗ пулсассӑн пирӗн экипажа лекеҫҫӗ паллах ӗнтӗ. Ятарлӑ экипаж йӗркеленме пуҫланчӗ те Алена Арсентьева ертсе пыракан Ирхи салам кӑларӑма космонавт пулас текен пӗрремӗш радиоитлекен шӑнкӑравласа та ҫитрӗ. Шухӑш вылявне ирӗке яратпӑр, Марина. Ҫак самантра пирӗн карап аслӑ тинӗс ҫийӗн вӗҫсе пырать. 20 ҫеккунт хушшинче тинӗспе ҫыхӑннӑ ҫичӗ сӑмах тупмалла. Эсир хатӗррине пӗлтертӗр. Апла пулсассӑн кайрӑмӑр. Кайрӑмӑр. Марина? Корабль. Ҫапла тӳре эфира тухнӑ пике кӑсӑклӑ ыйтӑвӑн хуравне хӑвӑртах тупма пултарчӗ. Салам вӗҫтернисӗр пуҫне вӑл Шуршӑлти космонавтика музейне кайса курмалли ятарлӑ сертификат ҫӗнсе илме пултарчӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, экипажа лекнӗ итлекенсенчен кашниех социаллӑ тетелти Тӑван радио ушкӑнӗнче хӑйӗн сӑнӳкерчӗкне курма пултарчӗ. Финала вара сакӑр ҫын тухрӗ. Чӑн-чӑн экипажра командир та пулчӗ, иккӗмӗш пилот та, тухтӑрсем те, космоса каяс текен турист та. 2010-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре тӑван чӗлхене шӗкӗлчеме хӑнӑхтаракан лайӑх вӗрентекенсене суйлаҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртура пӗлӳ паракансем вуннӑн тупӑшрӗҫ. Хутшӑнакансен 20 минутра хӑйсен кулленхи ӗҫӗнче усӑ куракан ӑслайсене кӑтартса памалла. Хальхи саманапа килӗшӳллӗ ӗҫлекен чи пултаруллӑ вӗрентекенсемпе Мальвина Петрова корреспондент тӗл пулчӗ. Шупашкарти 47-мӗш шкулта уяв пулнине аякранах уяса илме пулать. Савӑнмалли сӑлтав тупӑнсан кунта пӗлӳ пухакансем капӑр галстук ҫыхса яраҫҫӗ. Пиркине пӗлес тесен урока чӗнекен шӑнкӑрава тимлӗ итлемелле. Шупашкар паян чӑвашла калаҫать те пур ҫӗрте те мар. Ялсенче ҫӑлкуҫла тапса тӑракан тӑван чӗлхе пирӗн республикӑран сӑрхӑнса тухса ун тулашӗнче те тумхахсӑр шӑнкӑртаттӑр тесе ҫулсеренех вӗрентекенсен ӑмӑртӑвне йӗркелеҫҫӗ. Унта ҫул шыракан шыв пек мал ӗмӗтлӗ, теветкеллӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсене суйлаҫҫӗ. Малтан апла пулсан куҫӑмсӑр пӑхнӑ, кайран куҫӑмлӑ мелпеле вӗсем института пырса залра ларакан ҫынсемпеле ӑста урок кӑтартнӑ. Паян вара харпӑр хӑй вӗрентекен шутласа кӑларнӑ ӑслая аслисемпе мар, ҫак таранччен курнӑҫман ача-пӑчапа пӗрле тӗрӗслемелле. Пач пӗлмен класпа пӗр чӗлхе тупма вӗсене тӑван чӗлхех пулӑшать. Ӑнланнинчен ытла чӗлхене тӗшмӗртме хӑнӑхтаракан ҫӗнӗ хайласемсӗр ҫак конкурсра ҫӗнтерме йывӑр. Кӑҫал ҫӗнӗлле ирттерес тесе шутланӑ наци вӗрентӗвӗн центрӗ. Мӗншӗн тесессӗн шкула тухса чӗрӗ ачасемпе ирттернӗ урок пачах урӑхла курӑнать. Учителӗн методики, унӑн форми, хӑйне тытма пӗлни, калаҫӑвӗ. Апла пулсассӑн вӑл чӗррӗн пӑхсассӑн анчах куҫ умне тухса чӑн-чӑн ӑста пулнине кӑтартать. Вӗрентекенсем ача-пӑча кӑмӑлне сумлӑ тӳресем чи лайӑх вӗрентӳ меслетне шыранӑ вӑхӑтра эпир те сунара тухрӑмӑр. Чӑваш чӗлхи урокӗсем мӗнле пулмалла сирӗн шутпа? Мӗн кирлӗ унта? Вылявсем, юрӑсем, вӑйӑсем. Катя, сана мӗн ҫитмест? Тетесем, тухьясем. Чӑвашла чӗвӗл-чӗвӗл пуплекен хула ачисем тата акӑ мӗн пӗлеҫҫӗ. Калӑр-ха тархасшӑн ачасем, мӗншӗн хӑшӗ-пӗри чӑваш чӗлхине йывӑр предмет тесе шутлать? Мӗншӗн тесессӗн вӗсем килте чӑвашла калаҫмаҫҫӗ, шкула килсессӗн вӗсем манса каяҫҫӗ мӗнле калаҫмаллисене. Эпӗ вӗрентекен. Чӑваш чӗлхипе литературине шкулта 28 ҫул вӗрентетӗп. Эпӗ хам вӗрентекен пулнӑ май ҫакна ӑнланса илтӗм. Чӑваш чӗлхине вӗрентме ҫӑмӑлтарах пулать. Енчен те чӑвашла килте, ҫемьере ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачине чӑвашла вӗрентет пулсан, ку манӑн тӗпренчӗкӗм, эпир килте чӑвашла калаҫатпӑр, ку манӑн шкулта чи пултаруллӑ хӗрача. Паян вӗсем мана пулӑшма килнӗ. Вӗрентекенпе вӗренекенсем пӗр чӗлхеллӗ пулнӑран чӑваш сӑмахӗ ҫухалман республика тулашӗнче те. Тутарстанри Чӑваш Ҫӗпрел вӑтам шкулӗнче кӑна 113 ача вӗренет. Пурте чӑвашла пӗлеҫ. Пире ҫутӗҫ министерстви хальлӗхе нимпе те чӑрмав тумасть, пулӑшса кӑна пычӗ-ха. Тӑван чӗлхене малалла ҫӗклессишӗн, аталантарассишӗн тӑрӑшать. Чӑваш чӗлхи хальлӗхе эпир кашни класра виҫшер сехет вӗренететпӗр, икӗ чӑваш чӗлхи вӗрентетпӗр, пӗр литература кашни класра. Хӑш-хӑш шкулсенче тӑватшар чӗлхи урок та вӗрентеҫҫӗ. Пӗлтӗр пирӗн пӗтӗмӗшле те пилӗкҫӗре яхӑн ача ҫеҫ ЕГЭ сдавать турӗҫ. Экзаменсем пачӗҫ, ҫапла чӑваш чӗлхипе, литературипе. Ҫавӑнпа та ну, пирӗн маршрутпа эсир тӑрӑшсан, эпир тӑрӑшсан, ну, пӗр 3-4 000 ача чӑваш чӗлхипе тата литературипе ЕГЭ памалла. Ӑмӑртма килнине кура мар пурин те пӗр тӗллев – тӑван чӗлхене малалла аталантарасси. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсен арсеналне халӗ тепре Мускаври тапхӑрта тӗрӗслесе пӑхӗҫ. Кам пӗлет, тен, мала тухнӑ Александр Степанов 2012 ҫулхи пекех пӗрремӗш вырӑнпа таврӑнӗ. Интернет уҫлӑхӗ ыррипе пӗрлех хӑрушлӑх та кӳме пултарасси пуриншӗн те паллӑ. Ачасене уйрӑмах сыхӑ пулма хӑнӑхтармалла. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти иккӗмӗш лицейре вӗренекенсем валли Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем киберхӑрушсӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Вӑл мӗн иккенне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑнлантарса парать. Ачасем мӗн пӗчӗкренех компьютерпа туслашаҫҫӗ. Анчах интернет уҫлӑхӗ ыррипе танах усал хыпар-хӑнар та илсе килнине ачасем туймасса та пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа аслисен вӗсене тӑтӑшах сӑнамалла тата асӑрхаттармалла. Ҫакна кура шкулсенче ачасене интернетре хӑйсене мӗнлерех тытмаллине вӗрентме пуҫланӑ. Кӑҫал Шупашкарти шкулсенче Роскомнадзор специалисчӗсем кибербезопасность урокӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак уроксенче вӗсем ачасене хӑйсене мӗнле интернетра тытмалли ҫинчен каласа параҫҫӗ татах мӗнле хӑрушлӑхсем интернетра пурри ҫинчен асӑрхантараҫҫӗ. Чӑнах та хальхи ачасем питӗ нумай вӑхӑт интернетра ирттереҫҫӗ, ҫавӑнпа та кун пек уроксем, паллах, питӗ кирлӗ. Роскомнадзортан урок ирттерме килнӗ Александр Дмитриевич тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсене ултавҫӑ сайтсене мӗнлерех палӑртмаллине тата вӗсене мӗнле майпа хупма пулӑшма пулни ҫинчен каласа пачӗ. Лена Федорова паянхи кунччен хӑйне интернетре кӳрентернӗ тӗслӗхсем пулман тет. Анчах ҫак урокра панӑ ҫӗнӗ пӗлӳсем пурнӑҫра питӗ усӑллӑ пулӗҫ тет хӗр. Интернетра пӗлмен ҫынсемпе калаҫмалла мар, пӗлмен сайтсене кӗмелле мар. Хӑвӑн ҫинчен чи кирлӗ информацине интернета кӑлармалла мар. Хӑвӑн ятуна, хушаматна, ӑҫта пурӑнан, кампа калаҫан. Тӗрлӗ группӑсенче мӗн килӗшет, пире мӗн килӗшмест, лайксене питӗ асӑрхануллӑ лартмалла. Интернет уҫлӑхӗнче асӑрхануллӑ пулма вӗрентес тӗллевпе республикӑри ытти шкулсенче те ятарлӑ уроксем иртӗҫ. Несӗлсем, чӗлхе, культура, йӑла-йӗрке. Ҫак сӑмахсем кашни ҫыншӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсемшӗн пушшех те. Питӗрте, сӑмахран, 4000 ытла чӑваш тӗпленнӗ. Икӗ регион хутшӑнӑвӗсем ҫулсерен аталанса пыраҫҫӗ. Ӑна чӑваш культурин кунӗсем ҫӳллӗ шайра иртни те ҫирӗплетет. Ҫак эрнере Чӑваш Енӗн пысӑк делегацийӗ Питӗрте пулчӗ. Сӑмах Олеся Русакова корреспондентпа Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫине Зоя Яковлевӑна. Чӑвашсене Питӗрте пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем яланах хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Тӑван тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ паллӑ ентешсен ятне асра тытмаллине самантлӑха та манмаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енрен инҫе пурӑнаҫҫӗ пулин те тӑван культура пуянлӑхне упрама тӑрӑшаҫҫӗ. Килӗшӳсем туни вара хутшӑнусене тата та ытларах ҫирӗплетме ҫӗнӗ вӑй-хӑват пама май парӗ. Виҫӗ ҫакӑн пек соглашени паян подписать тунӑ. Пӗрремӗшӗн те пӗр ӗнтӗ этнографи музейӗпе соглашени паян турӑмӑр. Культурӑн кунӗсене туни пӗрремӗш. пайӗ пулчӗ вӑл. Иккӗмӗшӗ ҫав соглашени тӑрӑх каласан ӗнтӗ пирӗн республика кунӗсен вӑхӑтӗнче эпир паянхи кун шанатпӑр этнографи музейӗ хӑйӗн выставкине пирӗн пата пырса уҫасса. Иккӗмӗшӗн те ҫак Санкт-Петербургри халӑх ҫуртӗнче соглашени пирӗн Дом дружби, Чӑваш патшалӑхӑн Дом дружбипе Санкт-Петербургри Дом национальность соглашени подписать турӗҫ. Министерство шайӗнче пирӗн министерство эпир ӗнтӗ ҫав директор музей Владимир Моисеевичпа ҫирӗплетрӗмӗр ҫав хутсене ӗнтӗ. Пӗрремӗш кун йӑхташӑмӑрсем Чӑваш кӗнеке издательстви йӗркеленӗ куравпа паллашрӗҫ. Тепӗр кун вара Питӗрти национальноҫсен ҫуртӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе килентерчӗҫ. Атӑл-Нева экспозицие курма халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Никамӑн та чӑваш культурин кунӗсене уҫнӑ саманта сиктерес килмен. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсене пухӑннисем уйрӑмах ӑшшӑн йышӑнчӗҫ, чунӗсене уҫса калаҫрӗҫ. Пирӗн спектакльсене кар тӑрса пырса курасса шанас килет. Эпир кунта сайра пулатпӑр. Тӗлӗнмелле чаплӑ хула. Тӗлӗнмелле ҫынсем пурӑнаҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа та сирӗнпе тӗл пулни пирӗншӗн пысӑк уяв пекех. Питӗрти Литейный театрӗ ҫак кунсенче чӑваш сывлӑшӗпе сывларӗ, тӑван халӑхпа ҫывӑхлатакан вырӑн пулса тӑчӗ. Йӑхташӑмӑрсем вӗри юнлӑ ҫемҫе чун тата туя туй пек тумалла спектакльсемпе паллашрӗҫ. Сан савни пур-и? Савни кашни хӗрӗнех пур-ха вӑл. Тата савни Культура кунӗсем Питӗр чӑвашӗсене ҫеҫ мар, ытти наци ҫыннисене те пӗрлештерчӗҫ. Уяв пилӗк кун кӗрлерӗ. Эпир пӗр-пӗрне кирлӗ терӗҫ тухса калаҫакансем. Икӗ регион туслӑ пулни вара пысӑк пуянлӑх пулнине палӑртрӗҫ. Аякри тӑвансем чӑваш культурин кунӗсене чылайччен асра тытӗҫ. Икӗ ен малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Ҫакӑ Чӑваш Енпе Питӗр хулин аталанӑвне хӑйӗн тӳпине хывӗ. Ҫавна май ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне те лайӑхлатӗ. Халӑхсен пӗрлӗхӗ тата туслӑхӗ ылтӑнран та хаклӑрах-ҫке. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен ҫыннисем Раҫҫейри, Франци, Япони, Узбекистан балет ҫӑлтӑрӗсен пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче черетлӗ фестиваль пуҫланчӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 22-мӗш хут иртекен уява Раҫҫейри паллӑ балетмейстр ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалласа Петтипа гала-концертпа уҫрӗҫ. Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери балет фестивальне йӗркелекенсем куракансен кӑмӑлне шута илсе кашнинчех пуян программа хатӗрлеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче уява уҫма Пӗтӗм тӗнчери конкурс лауреачӗсене, Францири Бардо театрӗн солисчӗсене Сара Рендӑпа Роман Михалева ятарласах чӗннӗ. Хӑйсен ӑсталӑхӗпе вӗсем халиччен тӗрлӗ сцена ҫинче куракан чӗрине хускатнӑ. Фестивале кӑҫал Михайлов, Мариинка, Станиславский ячӗллӗ театрсен, Кремль балечӗн солисчӗсем те хутшӑнӗҫ. Жизельпе Мускаври пысӑк театрӑн артисчӗсем паллаштарӗҫ. Сӑмах май, Жизель чӑваш театрӗн репертуарӗнче те пысӑк вырӑн йышӑнать. 51 ҫул каялла Шупашкар сцени ҫинче пӗрремӗш хут лартнӑ балет вӑл. Балет фестивалӗ ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет. Шел пулин те, кӑҫал фестиваль чӑваш халӑх артисчӗсӗр Айдар Хисамутдиновсӑр иртет. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солисчӗн чӗри тапма пӑрахнӑ. 20 ытла спектакльте тӗп сӑнарсене ташласа калӑпланӑ ӑста пӗлтӗрех пултарулӑх ӗҫне вӗҫлесси пирки хыпарланӑччӗ. Ҫамрӑклах куҫне хупнӑ балет ӑстипе Фестиваль пуҫланиччен темиҫе кун маларах сывпуллашрӗҫ. Ырӑ туйӑм авӑрӗнчен тапса тухнӑ таса та ҫутӑ шухӑшсене куракан патне ташӑ урлӑ ҫав тери ансат та ҫав тери айшатӑн илсе ҫитерме пӗлнӗ Айдар Хисамутдинов. Балета урӑх куҫпа пӑхма хӑнӑхтаракан, урӑх виҫепе хаклама вӗрентекен пулнӑ 36-ри театр ӑсти. Ташӑпа юрӑ пӗтӗҫӗвӗнче ҫуралакан кӑмӑл-тӑрӑма сӑнарлӑн калӑплама пӗлнӗ артист. Ҫавӑнпа ун пултарулӑхӗ тӑван театрӗнчен тухса ытти сцена ҫинче те йӗр хӑварнӑ. Вӑл хӑйӗн театрӗнче кӑна ӗҫлемен, вӑл пуринпе те ӗҫлетчӗ вӑл. Пирӗн театрпа та пырса ӗҫленӗ ӗнтӗ. Вӑл калатчӗ, ҫак театрта театр пурнӑҫӗпе кӑна пурӑнмалла мар тетчӗ. Студисем уҫасси пирки, ӑна анлӑлатасси пирки калатчӗ вӑл. Ачасене мӗн пӗчӗкрен ташӑ ушкӑнӗсене явӑҫтарса ӗҫлеттересси пирки калаҫатчӗ. Спектакльсем лартасси пирки те калаҫнӑччӗ эпир. Ҫак ташӑллӑ, юрӑллӑ комиссине те лартассишӗн каласшӑнччӗ. Тата эпир ҫав пластикӑпа спектакль лартнӑ чухне эпир ӑна чӗнсе илнӗччӗ. Чӑваш патшалӑх. Оперӑпа балет театрне вӑл 2000-мӗш ҫулта Хусанти хореографи училищин студенчӗ пулнӑ чухнех теветкеллӗн кӗрсе тӑнӑ. Теветкеллӗн, шухӑ та вӗри юлнӑскер, кайри ретрен тухса тӗп сӑнарсене выляма пикеннӗ. Эп астӑватӑп пӗр спектакльне «Спящая красавица» вӑл пулнӑ. Эп унпа ташланӑ. Мана уже нумай ҫул пулнӑ. И эп питӗ хӗрарӑм. Вара уже ташланӑ чухне вӑл мана калать, Ольга Витальевна, спокойно. И мана вара тепри уже дальше чиперех карӗ. Пултарулӑх тилхепине шӑнӑрлӑ аллинче ҫирӗп тытма пӗлнӗ Айтар пурнӑҫ урапинчен ӳкессине никам та кӗтмен. Чир-чӗр такӑнтарма хӑтлансан та, театртан кайсан та вӑл туртӑм тивен ӗҫне сутман. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ варкӑш кӳме хӑраман хӑюллӑ ҫамрӑк куҫа курӑнман сӑнар пулса шухӑшӗсене сцена ҫинче амалантарнӑ. Пирӗн ӳнер совечӗн членӗ пулса ҫавӑнпа лартнӑ спектакльсене питӗ тарӑн хӑйӗн шухӑшӗсемпе сӗнӳсем хушатчӗ, ҫитменлӗхсене кӑтартатчӗ. Вот ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, вӑл питӗ театра ӑнланакан, пӗлекен, нумай енчен ӑнланакан маҫтӑр пулчӗ. Ҫамрӑклах пӳкленнӗ пурнӑҫӗ куракансен чӗрине, паллах, нумай вӑхӑт пӑлхантарӗ. Анчах та Айдар Хисамутдинов калашле, вӑхӑт, вӑхӑт кӑна пурне те вырнаҫтарать. Хорошо, таким образом будет. Шупашкарти халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче вара тӑванлӑх каҫӗсем йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн патра хӑнара Палестина посольствин пӗрремӗш секретарӗ Абдулла Исса пулчӗ. Тӗлпулура чӑваш тата Палестина халӑхӗн ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетесси пирки калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ халӑхсемпе хутшӑнса пурӑнни культурӑна та малалла аталанса пуянланма пулӑшать. Паянхи куна пирӗн республикӑра ют ҫӗршывсенчен килнӗ студентсем сахал мар. Вӗсем валли кунта аслӑ пӗлӳ илме пӗтӗм майсем ҫителӗклӗ. Пӗрремӗш секретарь тӗлпулура пирӗн халӑх ырӑ кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Палестина ҫӗршывне йывӑр вӑхӑтсенче пулӑшса пынӑшӑн тав турӗ. Абдулла Исса паллӑ тележурналист, араб ҫӗрӗнчи чаплӑ поэт, политолог, продюсер. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енри пултарулӑх ҫынсемпе калаҫмалли, сӳтсе явмалли унӑн чылай пулчӗ. Хӑна ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче тата Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулса курчӗ. Унти студентсемпе тӗл пулчӗ, Палестинӑран пирӗн пата вӗренме килнӗ ҫамрӑксен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Халӗ вара кӳршӗсемпе ҫывӑхрах паллашар. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнче Шупашкарта уҫнӑ Туслӑх ҫурчӗ Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннисемшӗн тӑван кил пулса тӑчӗ. Унта тӗрлӗ наци культура автономийӗсем тӗпленнӗренпе куравсем, уявсем час-часах йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вара пирӗнпе кӳршӗре пурӑнакан Туҫи ҫармӑсӗсен кунне палӑртрӗҫ. Мӑнаҫлӑ Атӑл уйӑрнине кура мар туслӑ пурӑнма хӑнӑхнӑ чӑвашсемпе ҫармӑссен пӗрпеклӗх нумай. Уйрӑмах Туҫи ҫармӑссемпе Тури чӑвашсен. Пӗлмен ҫын та тум-юм пӗр пек пулнине тӳрех асӑрхать. Сурпана вӗсем шарпан, масмака нашмак теҫҫӗ. Ак ҫакӑн пек тинке кайтана та пирӗн тӑрӑхра курман ҫын ҫук. Чӑвашсем пекех хӗрарӑм хӑй шутласа кӑларман ют эреше тӗрленӗ пулсан ҫакна асӑрхаттарса вӗтӗ-вӗтӗ кӗпҫепе палӑртса хӑварас йӑла пулнӑ. Вӑрман хутлӑхӗнчи икӗ халӑха ӗҫӗ-хӗлӗ те пӗрлештерет. Ҫырла-кӑмпа пуҫтармалли кунтӑк тӑвакан, ҫӑпата авакан ӑстасем паян та пур. Пушкӑртсемпе тутарсен ҫӑпатисем ак ҫакӑн пек шӗвӗр пуҫлӑ пулсан чӑвашсемпе туҫи ҫармӑссем пуклакрах тӑваҫҫӗ вӗсене. Пӗр ҫӑпатах сылтӑм е сулахай урана сырма каять. Ҫул ҫинче ҫӗтӗлсен те улӑштарма меллӗ. Тата акӑ ҫакӑн пек витӗр пӑхсан хӗвел пайӑрки те кӗмелле мар ҫат пулмалла. Авалрах чух вырӑссем чӑвашсемпе ҫармӑссене уйӑрмасӑр черемиссы тесе чӗннӗ. Хусана илнӗ чух та ҫумма-ҫуммӑн тӑрса вӑрҫнӑ икӗ халӑх паян каҫса ҫӳреме туслӑх кӗперне ҫирӗплетсех тӑрать. Совместно мы живем. Жена ман чӑвашка, эп ҫармӑс, хам пурӑнап кунта Шупашкарта. Пирӗн чӗлхесем пӗр пек почти. Например, сӑра. Также сӑра чӑвашла, ҫӑкӑр, сӑкӑр ҫармӑсла, тӑмана, кун пек пулать. Сӑмах-юмах юххинче тупайман пӗрпеклӗхе кӗвӗ-ҫемӗ сиккинче асӑрхамасӑр юлма ҫук. Алӑри пӳрнесем те тӗрлӗрен, анчах та пурте вӗсем кирлине кашниех пӗлме тивӗҫ. Вӗсен туслӑхӗнчен ӗҫ тухӑҫлӑхӗ килет. Тӗрлӗ халӑх килӗштерсе пурӑнсан пысӑк ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ ҫирӗпленет. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси, пултаруллӑ ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, куҫаруҫӑ, тӑван халӑх культуринче тарӑн йӗр хӑварнӑ Тани Юн е Татьяна Бурашникова ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче пысӑк уяв йӗркелерӗҫ. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе чӑваш халӑх культуришӗн, литературишӗн, халӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн актрисӑн кун-ҫулӗ ӗмӗрлӗхех историне ҫырӑнса юлнӑ. Етӗрне районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер пӗчӗкренех халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума ӗмӗтленнӗ. Ҫапла физкультура учителӗ пулма вӗреннӗскере шӑпа текенни кинопа театр тӗнчине илсе ҫитерет. Унтах вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе Чӑваш киностуди йӗркеленӗ Иоаким Максимов Кошкинскипе паллашать. Вӑхӑт иртнӗҫем Тани Юн пирки пӗтӗм ҫӗршывӗпе калаҫма пуҫланӑ. Вӑл ӳкернӗ Сарпике, Хура юпа, Апайка кинофильмсене Америкӑра, Германире, Египетра та кӑтартнӑ. Шел пулин те, вӗсенчен чылайӑшӗ паян сыхланса юлман. Репрессин йӗплӗ самани вӑхӑтӗнче Иоаким Степанович Максимов-Кошкинскийпа Тани Юна саккунсӑр айӑпланӑ, чӑваш кино ӳкернӗ кинокартинсене вара тӗп тума йышӑннӑ. Сыхланса юлнӑ кинофильмсем паян Чӑваш кинодокументаци архивӗнче типтерлӗн упранаҫҫӗ. Архив ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тупрапа кӑсӑкланакан ҫамрӑксен йышӗ ҫулсерен ӳссе пыни пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн Чӑваш кино фондӗнче сыхланса юлнӑ виҫӗ кино. Чӑваш кино киностуди ӳкернисем 1920 ҫулсенче. Тани Юн ӳкернӗ кино хутшӑннӑ киносенчен пӗри вӑл «Ял», тепри «Священная роща». Вӑл киносенче вӑл тӗп рольсене вылять. Ҫак киносене ҫамрӑксем питӗ хаваспа кураҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ун пек киносене вӗсем ҫӑта кураймаҫҫӗ. Паян республикӑра Таня Юнпа Максимов Кошкинский пуҫарса янӑ ӗҫе ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма тӗллев лартнӑ. Патшалӑх шайӗнче тӑватӑ ҫул каялла киностуди туса яни те питӗ вырӑнлӑ. Тани Юн панӑ халала Максим Кошкинский ӗмӗтне эпир пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тултарса пыратпӑр ӗнтӗ. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне те виҫӗ хут ирттерме вӑй тупрӑмӑр кӑҫал. Пӗрремӗш хут ӗнтӗ миҫе ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ятарласа 6 миллиона яхӑн таран укҫа уйӑрса панӑ чӑвашсен паллӑ ҫынсем пирки тата ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫ пирки каласа паракан киносем ӳкерме. Эпир ӗнтӗ Таня Юна яланах хамӑрӑн чӑваш кинон амӑшӗ вырӑнне унпа мухтанатпӑр. Чӑвашсен пӗрремӗш актриси Таня Юн ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине халалласа Шупашкар хула администрацийӗ те парне тума йышӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра тӗп хуламӑрта ун ырӑ ячӗпе хисепленекен урам йӗркеленӗ. Кун пекки пирӗн енче халиччен пулман. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен ӑмӑртусем иртрӗҫ. Пуринчен хӑвӑрт ишме, ҫил хӑвӑртлӑхӗпе чупма, лазер пӑшалтан пеме, юланутпа вирхӗнме, ҫавӑн пекех фехтовани ӑсталӑхне кӑтартма пурте пултараймаҫҫӗ. Кунта пуҫтарӑннисем вара пур енӗпе те маҫтӑр. Ҫак кунсенче пӗрремӗш хут иртнӗ спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен ӑмӑртусене республикӑри чи пултаруллӑ та хастар 50 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Спортсменсем сахалрах пулсан та, ну, тӗллевсем пирӗн питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен ҫак спорт енӗсемне аталантарма пирӗн спорт сооруженийӗсем пур. Ҫакна кура Раҫҫей спорт федерацийӗ пирӗн ҫак Чӑваш Республикинче ҫак спорт енне аталантарма сӗнрӗ пире. Малалли тӗллевсем пирӗн пӗрремӗш тӗллев вӑл спорт школӑра пирӗн ҫак отделени уҫасси. Лазер ран спорт тӗсӗ пирӗн ҫӗршыва икӗ ҫул каялла кӑна килнӗ. Апла пулин те ӑмӑртусем питӗ хӗрӳ иртрӗҫ. Хальхинче Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекен Елена Мироновӑна ҫитекенни пулмарӗ. Вӑл ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Яшсене илес пулсан Шупашкарти ҫиччӗмӗш шкулти Даниил Петров пьедесталӑн пӗрремӗш картлашки ҫине хӑпарчӗ. Спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен лазер ран енӗпе ҫитес ӑмӑртусене Шупашкар хула кунӗ тӗлне август уйӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ. Эрнекун Шупашкарта шахмат енӗпе ҫӗршыв чемпионӗ Владимир Сергиевский ячӗпе турнир пуҫланчӗ. Виҫӗ кун пыракан ӑмӑртӑва икҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнать. Пӗлтӗрхи пекех кӑҫал та вӗсем Шупашкар арена пӑр керменӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ спортсменсем те, юниорсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ унта. Ӑмӑрту Швейцари тытӑмӗпе иртет. Урӑхла каласан, выляса янисем тӳрех тухса ӳкмеҫҫӗ, ытти спортсменсемпе тупӑшма пултараҫҫӗ. Кунта вӗсем хӑвӑрт шахматра та вӑй виҫӗҫ. Вырсарникун блиц-вӑйӑсем иртеҫҫӗ. Чи маттуррисене кашни кунах палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара дипломсемпе кӑна мар, укҫапа та хавхалантарӗҫ. Пирӗн наци телекуравӗ те сире ҫитӗнӳсем тума хавхалантартӑр. Ырӑ шухӑшсем ҫураттӑр, чунӑра уҫтӑр. Ҫитес эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.